Diprofobia kgaolo ya borobameno e leng mmele. Ana bohlale ha bo ho wena. Le kutlwisiso ha e phahamisi lentswe la yona na. We eme di phahameng le ditseleng le mapatlelong. Boho wa kgotla pela dikgoro tsa motse le hara mapatlelo. Bore hela batho ba baholo bitsa lona mme lentswe la ka le batla lona bana ba batho. Ho lona dithoto ithuteng masene le lona mawatla le batle kutlwisiso. Mamelang hoba ke tla bua tse kgolo, melomo ya ka e hlahisetse lokileng. Bane leleme la ka le bolela nnete, bokgopo bo manyala molomong wa ka. Dipolelo tsohle tsa molomo wa ka di lokile, ho tsona ha hona letho le sokameng le kgelohileng. Tsohle ke tse utlwahalang ho motho ya nang le kelello, di lokile ho ya fumaneng tsebo. Amohelang thuto ya ka ho fetisa silifera le tsebo ho fetisa kgauta e hlwekileng. Bane bohlale ke ntho ya bohlokwa ho fetisa diperela, mme tsohle tse hlokolotsi ha di na le ho bapiswa le bona. Nna bohlale ke ahisane le masene. Tsebo ya dikelello tsa hlalefo e fihlelwa ka nna. Tshaba Jehova ke ho hloya bobe. Ke hloile boikgantsho le boikgohomoso, motsamao o mobe le molomo o kgopo. Keletso le hlalefo ke tsaka, le ona masene le matla a ho nna. Ke kanna marena a rena, e sale kanna mahosana a laelang ka ho loka. Babusi ba busa kanna, ho jwalo le baholo le baahlodi bohle ba lefatshe. Ke rata ba nthatang, ba mpatlang e sale ka meso, ba tla mphumana.